Igama lam ke mna ndingu-Ayabonga, ndingunkcubeko wakwaDesemela, ndingumqwathi, ndingumzelo, ndingunzila, ndingunzothwane. Ndiphuma ke kule dolophu yaseWitlisey kwilali ke yaseSibonile kwisiqithana nje ekuthiwa kuseJojweni. Mna ke ndisebenzela iNdoni njengomququzeli phantsi ke kwesizwe sabaThembu. Ndikwanguye ke nomntu owayeke wamela esi sizwe sabaThembu kwalapha kwindoni kunyaka ka-2017 ndiyomela ke isizwe sabaThembu kunational. Xa ndinocacisa mhlawumbi ngeNdoni ndingathi iNdoni sisikolo sebuyambo, sisikolo samasiko nezithethe esithatha abantwana abaminyaka eli-12 ukuyotsho kwiminyaka engama-25. Kodwa lo mntana simthathayo ngumntwana ongenamntwana yena ongowakhe umntwana. Injongo ke yeNdoni sizama ukuncedisana norhulumente into yobana sizame ukwehlisa izinga lokukhulelwa kwabantwana beselula, izinga lokusebenzisa iziyobisi. Siyayazi uba ulutsha lethu namhlanje luqwengwa butywala, luqwengwa ziziyobisi, ingakumbi ke zingathi zifakwa empumlweni. So kwindoni thina siyindoni sizama ke ngoku ubana sizama unceda abantwana okanye sihlangule abantwana kwezo zinto zinjalo. Apha ke kwindoni siye sifundise kakhulu ngamasiko nezithethe ngoba siyakholwa kakhulu ukuba uyazazi apho uvela khona kulula ukuba uzazi apho uya khona. Le nto siyitsala kude, siyitsala kumnombo wakho. Funeka uwazi umnombo wakho uba ungumqwathi nje, ngumqwathi kuba kutheni. NdinguDesemela nje, uDesemela uzalwa ngubani? Mna ndizalwa nguPetu, uPetu uzalwa nguXaxa, uXaxa uzalwa nguDesemela. Sekufike kwabe kanti mna ndinguDesemela. Zintoni mhlawumbi ebezihambile kuqala? Nto kuthiwa yi-family tree ngokwesilungu ke. Sithi ke thina ke ngumnombo, uyawutsala umnombo wakho. Umntwana xa evuka zintoni athi azenze kokwabo? Amaxanduva omntwana ngamnye ekhayeni athini? Amasiko enzela umntwana oyintombazane ekhayeni, amasiko enzela umntwana oyindodana ekhayeni mangaphi, aphelela xa kutheni, zingaphi izigaba zomntu ebomini, okanye umntwana uqala athini akhula angene kwesiphi isigaba, njalo njalo. Zizinto esizicaphulayo apho. Amayeza ayesetyenziswa okanye asetyenziswayo kwantu ngaphandle kobana kube kanti mhlawumbi uyaphi egqirheni okanye uye exhweleni. Amayeza onothi naxa udibana nalo apha phandle ulikhabe, wena ungayazi. Abasayazi ngoku abantwana uba imihlonyane yenye yamayeza esincedisa kakhulu ingakumbi xa unomkhuhlane. Zizinto esiye sithi sizifundise ke ezo. Kunxitywa njani kwisizwe sethu thina singabaThembu? Uyiqale entloko ikwekwe uyoqhina nayo ezinyaweni, uyiqale entloko intombi uyoqhina nayo ezinyaweni. Ndingayiqukumbela ke ndithi iNdoni ikanjalo, sisikolo sebuyambo. Ndiyabulela. Igama lam ndinguAphelele wakwaMjezu, ndikhulele eKapa kodwa ke amakhaya am aseMntla Koloni kwindawo ekuthiwa xa ibizwa iKhomishwe kuthiwe yiNoupoort. Ndingumatshaya ngenqawenda, abanye betshaya ngezimfutshane, oNgxanda kaXesibe, uNonzaba, uBhelesi, uMnone, oGxubane, uTshomela kaMatsha. Okay. iNdoni wena bhuti wam yinto endikhule ndiyibukela kumabonakude. Okay. Ndinqwenelela mna. Okay. From watching it on TV, like from as little as like 7 years old, I've always had a dream of being part of my culture, but I had never had that opportunity of expressing myself culturally. And then I grew up always wanting it, but it felt like it's way out of my reach. Nah? And then on 2024, I met Uput Aya in one of my modeling shows. That's when he heard my introduction, and then he saw that I'm actually passionate about my culture and who I am, and I want to find out about Inkubeko Yam and all of the traditions and customs of the Thembu and the Xhosa culture, right? But 2024, when Uput Aya got me
it felt like a dream come true. It felt like a revelation. It was like what once felt like it's out of reach is now in my hands, and it's like a dream fulfilled. Bendiye ndangenelela ke nakulo nyaka kuphelileyo, but as you can see right now, I'm still struggling with speaking isiXhosa fully, ne? And ndiyakwazi usithetha sona, but xa uphendula imibuzo lo ndiye ndiye kancinci apha kweli cala le-English, ngoba kaloku ndenze i-Afrikaans nesiXhosa, i-Afrikaans ne-English from grade 1 up until grade 12, even my after school programs, Afrikaans, English qha. So isiXhosa yinto endizifundela mna ngokwam, and yinto endiyifunde apha kwindoni most of the time, to go deeper into isiXhosa and the tradition, yinto endiyifundele apha. Yeah, I think that covers the question. I see myself representing the Tembu culture, South Africa on a more broader spectrum, on an international stage. That's where I see myself in the next 5 years. I'm just standing there and I'm telling everyone that ndingumTembu Bhuzu oh Maqathalkhoni, on an international stage. That's my dream, to take my culture to the world, to the universe, rather say. Ndiyabhotisa kubaphulaphuli be-Witness CTV. Igama lam ke mna ndinguNtyatyambo Fundi. Ngoqhinebe uquququ usithonge sithatha uduka namahlathi. Ndiphuma phaa kwidolophu yaseDutywa, kwiilali zaseChizele kuMantla, phantsi kwenkosi uTata Mzikisi Sikithi. Inkqubo ye-Indoni ndiqale ukudibana nayo ngonyaka ka-2024, kodwa bendingaqala ukuva ngayo yona inkqubo yeNdoni. Inkqubo yeNdoni kudala ndayazi, bendiyibona naseTV-ni, ndiyibona nakubahlobo bam abayinxalenye yayo, kodwa mna ukuqala kwam ukuba yinxalenye yayo ngokusesikweni kuqale ngonyaka ka-2024. Kokuqala apha indoni iyacela ukuba ifundisa ngamasiko nezithethe. Zizinto ke mna ezo endizenzayo okanye ekhaya ekuphilwa ngazo. Ke kuthe kufundiswa ngezo zinto ndabe izizinto mna esele ndizazi ezo. Kodwa ezinye izinto endizifundileyo apha endonini engezizonke amasiko nezithethe yindlela yokuziphatha, indlela yokuba abantwana bangazikhwebula kanjani kwiingxondorha ezisekuhlaleni, iziyobisi, ukusela utywala, ukutshaya komntwana eselula. Kwaye indoni nam iye yandinikeza uxanduva loba ndidlulise ulwazi endinalo kwabanye abantwana, ndijonge uba banceda kanjani abantwana abeza emveni kwam. Njengoba ndilapha ekhempini njengoku, nam ndincedisana nabo bantwana. So indoni iyandifundisa nam uba ndingadlala eyiphi indima ekuhlaleni. Umntu ongayaziyo indoni okanye umntu ongazange wayiva indoni, ndingamxela ukuba liqumrhu elenzelwe wena kanye, ngakumbi wena mntu omtsha. Liqumrhu elizama ukukhulisa, likukhulisela izakhono zobunkokheli, likufundisa ngendlela yokuziphatha ekuhlaleni, likukhwebula kwifuthe lontangandini elingelilongo. Kwaye apha endonini uye ufumane usapho, azixhaphakanga iinkqubo ezifana nale yeindoni. Ke ngoku ndingabacebisa ukuba nabo bazibandakanye kunye neli qumrhu khona ukuze bazikhusele kumaxhalanga aphandle apha ajonge ukubaqwenga. Igama nguSibonga Konke wakoMosini. NginguMamhlophe uNoyile uDumela ungakanunga ngokulinganiswa ungathini emdudweni. Ndiphuma kwidolophu yaseMqanduli kwilali yaseXhwangu. Indoni ndayazi ngonyaka ka-2019, ndiyibona kwelinye lamagqiyazana abathembu uAgu Gwavuma. Ndazama ukuxhulumana naye kuba ke ndandingumntu owayenomdla kufundeni kwamasiko nezithethe akhe.
Kodwa ke kwathi ngenxa yoba kwaye kwakhona i-COVID-19 ngaloo nyaka, andakwazi ukungenelela kuba izinto zaye zanqunyanyiswa. Ndazokungenelela kulo nyaka uphelileyo eNdonini, ndadibana nobhuti uAya Desemela. Apha kwi-Indoni ndifunde ngokubaluleka kwamasiko nezithethe akho, ukubaluleka kokwazi imvelaphi yakho. Kuba kuthiwa ukuze uzazi apho uya khona kufuneka uqale uzazi uba ubuya phi na. Ndafunda nokuzithemba, ngoba ukufika kwam apha ndandingazithembanga, kwaye ndafunda nokuphilisana nabanye abantu, ukunxulumana nabanye abantu. Ndafika ndingumntu oneentloni kakhulu, kodwa njengexesha lihamba sihleli nabanye abantu kwii-camps, ndakwazi ukunxulumana nabanye abantu, ukuphilisana nabantu. In future, ndizibona ndingomnye wabaququzeleli beenkqubo ezifana kuba ndibona utshintsho elenzayo ezimpilweni zabantu. Safika apha singabantu abaneentloni abangazithembanga, singayazi nemvelaphi yethu, kodwa sathi sofika kule nkqubo sanokuzithemba, sakwazi ukuthetha phakathi kwabantu, kwaye safunda nangezinto, ukubaluleka kokuziphatha kakuhle, nontlonipho nesimilo. Indoni iyasiqoqa isimilo somntu. Ndingathi kubo baphinde babuye nakunyaka ozayo. Umntu alungise, uyazazi umntu uyayazi uba indawo abethakale kuzo and uyayazi uba yintoni efunekelayo ukuze uphumelele. So ndingathi umntu aphinde abuyele azame nakunyaka ozayo, hleze aphumelele. Into endiyiphawulileyo endingasoze ndiyilibale, ilali endihlala kuyo yilali endithi ndakuyijonga ndifumanise uba kwa abazali babantwana baphelelwe lithemba. Kodwa abantwana endibafumene apha andifumenanga abantwana bathunyelwe ngabazali, kodwa ndifumene abantwana abaze ekucaba okanye ekucaca uba kudala beyifuna le nto kodwa bebengenazo iindlela zokufikelela kuyo. Ngoba nam ndihlale eKapa ixesha elinzi andisoloko ndilapha, ndiyababona abanye bandibhalela kwi-social media uba thina singangena kanjani. Now that kwindawo yabo umdla abawubonakalisileyo, inxaxheba abayithathileyo ibe ngummangaliso, andisoze ndiyilibale. Loo nto iye kum yafika yathi umsebenzi endiwenzayo mhle, ngoba ndikwazile nokutshintsha iqelanyana okanye itimu ethile okanye abantwana balelali yasesibonile ndaba from istep esingu-A to istep esingu-B. Ngoba nawo ihlobo abacinga ngalo bacinga different, ihlobo abenza ngalo izinto bazenza different. The fact that ngoku bayakwazi uma phambi kwabazali babo, bayathetha abazali ngoku abaphandle bathi bebengabazi uba abantwana babo bayakwazi uzithutha, bayakwazi uxhenza. So andisoze ndiyilibale utshintsho endilenze kubantwana balelali yasesibonile. Mhlawumbi ndingake nditsala umzekelo nje omncinci. Mna kwindoni ndifike ngonyaka ka-2014 ndingeniswa sisikolo. Ndingenela u-2015 andaphumelela ndaphuma position 1, ndangenela u-2016 andaphumelela ndaphuma position 1. Kodwa ngonyaka ka-2017 ndiye ndaphumelela, ndahamba ndawumela isizwe sabaThembu. Ndingathi xa ndibakhuthaza ndithi yonke into inexesha layo. Xa yenzelwe wena izawufika kuwe, enoba ithathe iminyaka emingaphi kodwa iyawuthi ifike kuwe. Ukuthatha kwakho inxaxheba kwindoni yinto emele uba okanye ekufanele uba uyazithemba ngayo, ngoba it means into yobana wena uzibona as inkokheli yesi sizwe, ngoba ukuma phambi kwabantu uchaze ngobuwena bakho, uchaze ngezinto onothi uzenze ukutshintsha uluntu. Loo nto ithetha uba uyinkokheli. Futhi ndingathi kubo into yobana nakunyaka olandelayo siyabanika ithuba mabaphinde babuye, ingakumbi xa unephupha. Akho nto isokolisa ingathi liphupha, ingakumbi xa unephupha uzibona wena umele esi sizwe sabaThembu. Akunyanzelekanga ube sisizwe sabaThembu, nongumXhosa, nongumpondo, nongumhlubi. Ukuba ucinga uba ikhona utshintsho onolenza kwilali yakho okokuqala, kwidolophu yakho okwesibini, kwiphondo lakho okwesithathu, ubuye uyokwenza utshintsho kwiSouth Africa. Right now, currently, the reigning king and queen ka-national baphuma kwesi sizwe sabaThembu. It means into yobana ndikwazile ukwenza umahluko by sending abantwana ngo-2024. They went to national and then came back as national title holders. Ndikwazile ukwenza utshintsho. Ndiqale phi? Elalini, ndaphuma ndaya kwidolophu, now ndiphi? Ndikwi-national. So yonke into inexesha layo, makungancanywa, masiqhubekekeni. Noba uphumelelanga, cebisa abanye beze apha endonini, ngoba eyona nto siyifunayo sifuna utshintsha esi sizwe sase-South Africa. Enkosi. I
Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.